Ej, poďme na ten, poďme hore na ten checkpoint. To ma sa nevšimlo, sme to raz skúšali. Sem na toto. Ale to hodne vysoko. Teda hodne vysoko. Nechaj. A kam? Sem. Musíš ísť na návrh. Na návrh. Na návrh. Na Auto. On to nevidel. Proč jsi začal střílet? Já mám to